Ассаламу алейкум, бролар, кибер арнасына қош келіңіздер. Бұлай ғой достар, бір апта бойы маған бүкіл жерге, әлеуметтік желілерге, комментарияларға, стримге, видеоларға, бүкіл жерге, бро, қашан сен бізге екінші конкурсы аккаунтың обзорын көрсетесің, қашан түсіресің деген сұрақтар көп қайта-қайта қойылуда. Бүгін сіздерге әдейілеп сол конкурстық екінші аккаунттың обзорын бүгін сіздерге көрсетемін. Аккаунтты сіздер баға беріңіздер, және де сонымен қатар бүгінгі мені айтқым келгені, жалпы достар, Polit компаниясының Nvidia GeForce RTX 4090 видеокартасын ал, сатып алғалы менің каналымда видеолардың сапасы жоғарылағанын байқаған боларсыздар. Және түрлі эффектілерде қолданып жүрмін. Мысалы, дәл қазір сіздер менің артымда хаятаны көріп тұрсыздар. Бұл да Nvidia технологиялары арқылы жасалған. Біреулер айтар, бро, мынау жай ғана хромакей ғой, хромакейді кесіп алдым және де фоныңды өзгертіп тастадым деп. Жоқ, бұрылар, бұл хромакей емес, бұл Nvidia-ның Nvidia Broadcast деген бағдарламасының жасанды интеллект эффектілері. Достар, мысалы, қазір көріп да? Мен мысалы алып тастасам, міне, хопа, көріңіздер ма, ешқандай храма кей жоқ. Бұл программдық жасалынып жатыр, достар. Мысалы, сіздер бір кликпен ғана осылай фонды болдырлатуға болады, немесе тіптен автокадрирование деген эффект. Бұл тіптен өте жақсы, өйткені сіздер былай-былай стримде әсіресе қозғалсаңыздар, бірдеме көрсетеңіздер, камера сіздің арттарыңыздан жүріп жаңағыдай бетіңізді ғана түсіреді. Ол өте тамаша эффектілердің бірі, достар. Және де бұл жасанды интеллект. Сонымен қатар ең қызығы, ол бізде, достар, зрительный контакт болып келеді. Қараңыздар, мен тіптен басқа жаққа қарап тұрып сіздерге сөйлеп отырмын, бірақ та Nvidia-ның бұл зрительный контакт деген эффектісі как будто мен сіздерге экранға қарап сөйлеп отқан сияқты болып тұрады. Бұл жалпы, білмеймін, түрлі там суфлерларды қолданбай ақ осылай тексті оқып, бірақ та сіздермен как будто зрительный контакт бар сияқты болып көрсетеді, достар. Ну, кішкене крипово әрине, бірақ та бұл бета-версия, әрине болашақта одан да әдемі болады деген ойдамын. Ол ма дейді ғой, Nvidia Studio және де Nvidia NVENC арқылы да жалпы қазір рендеринг жасау оңай және де жылдам болып кетті. Ал енді AV1 кодировщика арқылы стримдердің де сапасы жоғарылады. Блин, Nvidia-ға бұндай технологиялар үшін үлкен-үлкен алғыс және де респект, достар. Жарайды достар, көп сөйлемей видеомызды обзорын бастайық, бұрылар. Дайынсыздар ма? Онда кеттік. Қазір мен, кстати, сіздерге вообще қарап тұрған жоқпын, бірақ көзім сіздерде, дейді ғой. Так, достар, басақ кеттік. Мен кішкене ауыртырмын, сондықтан маңқамды жұтып кашықтетіп отырсам, жөтеліп, онда кешіңіздер. Так, окей, аккаунтын атауы QBRO 1 миллион, яғни, я 1 миллионға қарсы бұл конкурсмен жасап жатырмын. Және бұл басты приз болып келеді, яғни QBRO 1 миллион. Бұл бізде басты приз, қазір түсінесіңдер неге екенін. Ал бұдан бұрынғы мен обзор жасаған аккаунтқа QBRO 1 лям деп аталады, оны екінші орынға беретін боламын конкурсқа. Және де әрине менде тағы да 3 эвоган бар, фулл ловы. И үш штаны ангела бар. Оны ешкімге айтпаңдар конкурста. 67-ші LVL, 7948, почти бір десяқты, но по-моему 60 здесь 8000 болды, примерно сондай. 7 рет мастер болыпты, құдай ау, мұнда 8 рет. Не деген адамдар, не деген задроттар, дейді ғой. Так, содан кейін бұл аккаунтта екіншіден осындай гильдия бар. 4-ші LVL көтерілген гильдия, білесіздер, қазір тоже ақша тұрады, дейді ғой. Сондықтан бұл аккаунтпен тегін еще 4-ші LVL гильдия аласыңдар. Бәрі башылық, достар. Қараңыздар, барлығы бар, бүкіл персонаждар бар, бірақ кім жоқ? Сантино ғана жоқ. Ол шляпа киген соқырге керек емес. Питомистар бізде, так, мынау павлин, ой, как павлин, не білем, ол пингвин, пингвин бар, доп. Так, мынау жоқ, шыши дейді, ош, но. Так, павлин бар, павлин, ой, павиан, ой, чё павлин, да, жалыз қалды. Так, дракуша, кюбала, анау-мынау. Так, котик, таух, қояншық, мынау, бомж. Так, мыналар единственный жоқ, но окей, ол да көпсінде жоқ на самом деле. Так, соку бар топ, выдар керемес. Так, анау-мынау, сиыр бұзау, қаландар асуа керек емес, бұрылар. Өте тамаша, жақсы, маған ұнады. Опа, наборлардан қараңыздар. Кайф, кигуруми бар, джинсовы бар, мынау мотоциклетный бар, талтақ аю бар, петух бар. Так, мынау, блин, кім екен, какой-то урод бар. Так, волк бар, тақыздарға еще, окей, түсінікті. Қараңыздар, опачки, ведьмак топ, набор топ, достар. Давай шнелерден көріп шығайық, бай, тез-тез. Так, бұйық бар екен, көріп отырсыздар, да? Так, чик-чик-чик, бай, көріп отырсыздар, примерно не бар, BTS бар, достар. Алло, BTS жалыз көретін, егер олдар бар қоса,
Қыздар жарайды, окей. Ұлдар бар болса, сіздерге бар осындай аккаунт. Бле, шо шитинасы бар ма? Ема, чё? Чего? Жарайды, окей. Мына набор бар, топовый набор, достар. Да, маған именно костюм ұнайды, үсті астам кайф құрыстам. Так, мыналар жарайды, жарайды, қызғы емес, ба-ба-ба-ба, па-па-па-па, ша-ша-ша-ша. Мына он прическасы ұнайды, курткасы тоже ұнайды. Кстати, теханы қызыл түспен видео көрмеді, с куртками алған болатын. Так. О, мына прическалар ұнайды. Опа, иньян үшінші, екінші, по-моему. Үшінші, а, тоже көк па, да, үшінші көк. Так, гей, топ игрок, так, оп. Но мен прическамда екен, ема, алба-жылба. Достар, мен причком мән бермейдер, мен просто өзерваторым, и тем более барбарым қайтыс болды. Жатқан жер жайлы болсын, так, солай, достар. Так, окей, кеттік. О, мынау бар. Розовый, блин, был не вала, короче, BTS, вот сюда розовый не лег, да, жахс говорит, опа, тихо, а, кепка сана бар, все, понял. Так, не дурак, где твой, так, манау не вали, так, муша емес, так, мналар, манау, хайрат нұртасын жапка завар, хайрат нұртасын, момыш хайрат нұртасын набор бар, нормально. Так, брека, так, жазу ватр, так, мнандай хайрат нұртасын бар, джаз хайрат нұртасын бар. Так, окей, душа чемпиона, кепка, так, манау я вор в законе, рэпер, набор рэпера, бар, па, опачки, инкубатор бар, цирвапты, тамаша, так, буйх бар, буйх кайфовый, блин, вообще буйх, один, но нишнейший, екінші, по-моему, екінші, кайф. Опачки, бандин, кошки, Эльдин, Халайсен, Бру, Уйти, Кермет, Фастер, Лара, Арнала, Мунами, Мунану, Косан, и все, все, фастерский набор, да, ин, фах, Дивгерик, все, Аях, Кин, так, Шалбар, Аустрогерик, Бутнам, Штаярна, Бутнам, Аустрогерик, все, усики, его усики, проход в труд, Джо, Холовец, так, зебра, тоже кайф, по железный трибунал, бар, айба, так, Малберла, бета, папа-пап, ша-ша-ша, чик-чик-чик, пу-пу-пук, аристократ бар, кстати, аристократ бар, улыбки там ашам, надо айда бар, ночной клуб бар, айба, так, давайте изит курить, куркины, я, опа, очки, но он пигулин, кватер, цирламба, харондер, не, зебра, мебра, бербар, вот тигра, мигра, бәрі бар, ема, павлин, шма, ой, так, жоқ, павлин, так, надо жаба енелер бар, так, надайлар, так, ага, неолит, пиолит, палеолит, мезолит, но сейчас, походу, трусы-то қайық какие-то не репеген, так, окей, жарет, так, надай, опа, блин, кибрилер менде жоқ, по-моему, ну, на топ, әрине, так, на қалдырек, на үстім, на түстім, на олар бар, так, окей, ого, бандит, так, қатқалан балы, так, түсінікті, в принципе, жалпы, блин, мұнда набор құру өте оңай, жалпы бұл аккаунт ана аккаунттан қарағанда, әлде қайда әдем рек сияқты, достар, қалыны еген кәз тағда әлі көрсетем, нау бар екен, так, оны қаса, бірақ, нау, шынан прическа стоп, ол ведьмак, лучший прическа делай, так, ну, анадан кейін, так, оп, ух ты, мынау бар, мынаны тоже кейбірлер жақсы көреді, киюге, білмей неге екен, ну, видимо, ұнайды, онаса неге кимиски, ну неге, так, мына плащ топ, конечно, так, окей, түсінікті, мына бомжарский нелер бар, мастерлардыка, опа, мынаны бәрі, жоқ, ұстығаны бар, ну, понятно, так, мынаны тоже бәрі жақсы көреді, білмей, маған ұнамайды, какой-то бір, барқалқадан оған футболка сияқты, ну, окей. Так, ну, гиск, так, ага, Римская империя, Цезарь, Мезер, так, мынандай бір бәлелер, так, опа, Қайрат Нұртастын, да, КН, Қайрат Нұртасты, кул, так, мынау бар, так, окей, түсінікті, мені Қайрат Нұртастын, так, окей, бұлай, белая тень, кайф, уже жақсы, так, мынау бар, так, на джазовый лер, модный джазовый бар, так, мынау, блин, кімге керек, нахер кімге керек емес сияқты, деп ойлаймын. Так, окей, түсінікті, пуховик, техниканы жилеттері бұрын, ұлттар жарайды қазір жылатпайық дейді ғой, так, окей, былай, жалпы қалғандары уже пропустыка, мынау только события, мынау я 19 жылдағы чемпиондар Каринтианс Бразилиядағы топ 1 алған кішілерді ата істеген, так, и мынау, так, опа, нормально, ұнайды, черный водолазка, топ, футболка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 футболка, ема, футбольный 16 футболка, капитан, куртка капитан, худи с молнией, видит, так, каландар, все говно, дидо, все равно, дидо, так, бунда шалбардан, мэнни, день бастеп, был аккаунт, ну, топ, нарсисы, был везде, сары штаны ангел, она жил, помните, мне сары штаны ангел, сары қыздыкын ойнаттым, еще буях юмпик ойнаттым, эваган,
Сашты я айттым, главный призды Саштаны Ангелды, мен сіздерге басқаша ойнатам деп, мені осы аккаунтқа салып қойдым, сондықтан осы аккаунттың сразу бағасы фу деп ұшып кетті. Так, окей, белый тиындікі бар, өткен үстін көрдік, дұрыс па? Дұрыс. Джазовый енді бар шығар деген ойдамын. Қалғандар аса принципе қызық емес. Юбкалар бар, кім юбканы жақсы көреді? Білмеймін достар, ондай жігіттер бар болса. Так, мынау Қайрат Нұртастық, опа, кайф, кайф, әдемі. Так, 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 чик-чик-чик, все везде сущая любовь, включив жизнь, так, обманал везде джазовые штаны, на футбол шорты на боржах скурит, на КЗБ-каны, трусы едит гой, так, но тоже, он на борон джах скурит на дамдар, так, футбол не лирам, на брюки, шорты, здесь денима, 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 так и цунбену, хотя урсли вроде жахса, блин, цунбену, что за денима, буфтардан, но буфтардан везде тех, на мнау барбоса, мнау барбоса, бетте, любой, не на харанзер, уже какой-то набор, нет, кет, ну, что-то свежее дело, что-то свеженькое, что-то свеженькое, что-то красивенькое дело. Ну вроде нормально. Сейчас я думаю уже обычный нелегальный сет тардан. И баланер сделал старчатка, у нам конечно один, да, миллион один. Так, окей. Давай, склад хаздара курки дай. Так, ну арбер хаздара килиды, дай бар, но бар килиды, арине мне арбите килид. Так, причем складами до стар, мин блин, хаздарн, ханда причем с касетов до стар, узины с харалан, знаешь, пожалуйста, мин там мои дикие минжалфа. Блай-блай-блай, хоп-хоп-хоп, опа, Дима, Дима. Что сказать, сәукелі бар, все, сәукелі топ. Причеткалар, был аккаунт такой, бірақ сәукелі әрине топ. Қыздарға, ну, давай, шалбарлардан, міне, осындай бүкіл шалбар, мынандай көйлектер, мөйлектер, так, оны қараңыздар, достар, қыздар. Так, мында штаны ангелы жоқ, қызға ешқандай жоқ, сразу айтайын вроде. Что-то бесе читай, қайда, Қазбек? Ой, Қазбек емес. Лео Гизеткин. Дракон бар, топ, қаландар, давайте, қандай топ қана көрсетіп жерейін. Так, Лекаса Депапельдікі бар, ага, Стрит Файтердікі бар, мынау әдемі, не жалпы, Сайнер Бойдікі бар. Нелер көпкен, мынау топ, Крылья топ, гитара, шмитара, розовый дракон. Ага, түсініктім, мынандай қоядындар, шмойдар, мынау енді каждый двордағы собакада бар дейді ғой, да? Әрине, мынау қойыламыз, има, мынау бар, мынау бар. Кайф, кайф, кубикин, кубикин, лутбокстар, кубикин, топикин. Скайджеттар бар, доскалар тоже, муно доска бар, лакас депопольдик бар, блин, доскалар, кубикин. Так, Джастин Бибер. Эй, чё бетхолд? Окей, так, Джастин Бибер, Дунина, мы, а, ду, стар, бу, не деген сөз, бұл ака лизиной дракотының на 7-ші ВЛН-1 прокачкаш салынған деген сөз. Так, тром бар, жөл бар, битбокс бар. Так, мына жерде пельмешка жасаем, мен оның жабыс қалды деген. Так, окей, өлтірме дейді. Так, ха-ха бар, аха, понял, қарам, қол аяғым айырылды, гитарға айналды деген бар. Мындай қараңыздар, өте көп-көп-көп эмоция. Мына макларын, кстати, топовый, охереть, әдемі. Так, достар, жалпы көп, кунг-фуист, мунг-фуист, каратист, юрист, мен юристпен пенсистім, Джастин Бибер, қарандар, мынандай бәрі бар, достар, айбат, сер жетінетін өзінде там төрт бесеуі бар, ема, кайфуша, просто, қараңыздар, е, ема, ножницы, можницы, так, так, подожди, о, айбат, әдемі, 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 так, мында жолыке, так, преобразование жоқ, так, макларынан бәр екі, екі макларын бар, а чё, Алан жоқсы ма, не Джастин Бибер көргенмен ба? Окей, окей. Так, сержидікі, так, мында рампейдікі бар. Неплохо, ну, хоть, да, ну, такой сержид. Ана аккаунта вроде лучше болды. Мында тыква бар, тыква топ, тыква әдемі. Так, мыналарға особо жоқ екен, афига, ват, ой, неге вообще жоқ. Тук, тик-ток-ток, тик-тик-так-так, пакет, өтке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 тк
камень, блин, кайф, камень маған өзінде жоқ даже. Так, так жалпы, я прям керемет олды скинелер жоқ, аса көп емес екен. Мында ашылмаған аса ештеңе жоқ, қызық, түсінікті. Да, не прокмен, а кардино дырком прокачка сатып алып жасапты, ой. Оружие идет сразу, эвагандардан. Озун дробаш, 4-й левел, хорош. Бір урон, 2 скорость, ревен спин. Кайфуша, эмоция сжег, окей. Мегалодон. Блин, өзімді ұмытып кеттім ғой, не бар екен. Так, мы безучно ловим. Мегалодон, кайф. 5-й левел, эффект прикеле. Блин, ну, 7-ге дейін кішкене алды. Буквально так, мында 38 бар екен, түсінікті. Анда неше бар? Мында 145 бар. Блин, 5-ке көтеріп алу болады, если что. Нормально. И ледяной дракон, бізде фуловый, достар, фуловый.
қайталап айтам, осы аккаунтпен бірге мен 3 эваган ойнатамын, қандай кейін конкурста айтамын. Үшеу әртүрлі. Және олар фул лобы болды, даже фул 7-ші лобы емес, там 77-ші лобы болды, деп айтып қолатсам бірге. Так, окей. Так, тамаша, эмоция бар, кайф, просто ледяной кайф. Так, мынау жоқ екен. Так, жалпы 3 я 3 эваганы ғана бар, кулак жоқ, басқалары түк жоқ, окей, түсінікпен. Жарайды, түсінікпен, үшеу это уже жирно дейді. Так, оружиеларды енді көріп кетейік. М4А1, так, инкубатордікі, понял, земляной жоқ, котенклизма бар. АК ледяной бар, жалпы 13 АК, АК не дракон бар екен. М4, оживленный зверь, скарми голодун, купидон тоже бар, футуристический, она у меня гроза топ. Так, ФАМАЗ топик, скорость бы перезарядка, ТХ-7, заживленный зверь, тамаша, плазма, Антох-7-4, единственное, чуть-чуть. Ну, броскорость бронебойность, нормально, нормально. АУК топ, скорострельность, так, бронебойность, так, парафел. Ну, такой себе, зимородок тоже такой себе. Даже живут салтхабар. Кайф. Оружие на данный Сергей, походу, да? Так, наларда харанздар, хандай баркин, а я стрипки не бар, бру, бру, стоп. Пулемет, так, на имапска, их скорострельность бар, но... Блин, не помню какой-то, по-моему, корт не НКМ, на оружие джекотка. Так, ПП, опачки, юмпик, теркель, дэм, беру урон их скорострельность, само искусство войны, я самурай, самурайский Дими, постоянно. Брах, искусство войны, котенклизма тоже бар, жалпо урон керекуса котенклизма, скорость керекуса, искусство войны. Так, МП без ке, винтаж, ну, их скорострельность, топ, каландар вроде жок, окей, цунг-то винторез, окей, МП Карупа, механический МП-40, северный добар, кейбель Лерунай, топ игрок добар, Петлсан вообще так жок, бич, топ Петлсан, петух, дедовый, так, она тоже говно, Томпсон, ну, много норм, по идее, и когда перезаряд, ну, удан, их скорострельность, дегендер жок, ну, и да, амал жок, видимо, вектор дан, так, понятно, магазин, точность, магазин. Магазин, ну зажимайте адам на аккаунт такой жестко, ика магазин моего, бессина. Точно скеремите, зажмите. Так, окей, маг он гажок, без он гажок, так, дробовик, он дробашкам на новый мают кинул прокачанный месяц, беру урон их скорострельность, ека скор... Перезарядка с, да? Понятно. Джаред, ну много нового было, скорострельность, тоже перезарядка, жалпы перезарядка, жах скорит, ген жалпы. Ну окей, их скорострельность. Ну, понял. Так, спасу Сигас, так, северный. Опа. Сингулярность тустар. А джох тустар без нового инкубатор ДК. Так, перезарядка, бронебойность, топ. Опа, много баргой, беру урон никогда. Перезарядка, жах скурит, таким жалко. Точно скеремистый, бронебойность, мя, ща давно. Так, урон, перезарядка, так, ну, попугай бар, не бар, ванпачмен бар, топ. Кинетикага бар, ДСВ, 10 вольтина. Коряк, Skyline мини, Моналда бар, в принципе. Skyline желтый, ну, но тоже нормально. Так, M16 B Barret нормас, обживатель жок, лечит снайпер говно. Так, USPK, ну, толком что, Дизер, Пигл, Берс, Карасвейс, точность, хорошая димейдж, USG жок, да жок, M16G, чисто проп старт КМ, но УЗИ бар, УЗИ дисрапта, Бер перезарядка, ЕБИКа точность, ой, ЕК, магазин, Б-индус точность, ну, окей, лучший пистолет, проп старт КМ, ближний бой, о, ну, ж, сковородка, барду стар, не день коп сковородка, обжишься, сахтап, калар, кутн, диди, и накал, сюда думают, пан, здоровье, сковородка лоял жизнь. Так, паранг, много паранг топ, парни. Он такой он даже. На топ тоже. Ну, паранг второй, найт мама биталар. Тоже бита, у налта бита с бар, шайтан бита, гитара бита. Колючка бита, багет бита, не что ли, кукуруза бита, короче, кубики, катана, какой-то она, какой-то кисетниковый, какой-то она лар. Так, ух ты, много димыки. Перу, катана ледяной, много димы, миди. Вроде бар, окей. Да, видите, катаналар, по-моему, барл, а, джок барл, ладно. Так, коса бар, ножи фэф, тяпщики бар, сланцы бар, топ, поехал, то он калмать. Так, кулак, бар, кайф, могучий кулак еще, еба, кулак топ, но ванпачмент какой, кайф, уша, ой, мнау, бро, лар, да, гранаталар, о, тастур, граната, ема, кош, гранаталар, даже Курнги метал, вот стоит, еба. Дымоград так жёг, стенка, он полу стенка бар. Опа. Но или лутбукстан, или опа. Ну, гранда, лучше шагарди, ну и дам. Кайф, стенка, ларутик, опа, кин. RGS, сахтап, помнишь, RGS. Ну, сын, оружие на автоном, мутхалвере. RGS, не мне RGS, не мне RGS, не мне RGS. Ну, каз, не мне RGS. Син, RGS, не RGS, где мы вам дерна это тут, вот, RGS, RGU, RGS, окей. Так, окей, джайд, кит, так, Берн Харад, да, вроде лаба да жук, что ими. Достар, жалпа, ус аккаунта, Аларн Киси, Блистер Шартарным, Шартар Джо, Блистер, скоро конкурс Булат, был ембаста приз Булат, Екенши, который Кюбро Бер Млям Дегиной на там, ну, Екенши Уранга, но Берн Шуранга Берлида, Женю Шишитур Чебисиш, Эваган Берлида, фу,
Содан кейін үш таны ангел еще ойнатқанмын. Әсірет. Вот это кайф. Вот это мега конкурс болады. Сондықтан қатысыңыздар. Қашан шығатынын скоро айтамын. Буквально вот келесі аптада шығатын шығар деп ойлап отырмын достар. Сонда лайк басамыз, арнаға тіркелеміз, қоңырау шалып шерттейміз. Қоңырау шалып өтініш сіздерден үлкен өтініш. Қоңырау шалып жаңа басқаннан кейін уведомление все дегенді таңдаңыздаршы. Өткені менде стрим емес, жаңа видео шыққан кезде көпшілігі уведомление келмейді, сондықтан олар көре алмай қалады дейді ғой. Бірақ тосып жүреді, бірақ көре алмай қалады. И көбісінде жаңа актив содан кейін түсіп қалады достар. Солай YouTube өз алгоритмдерін өзгертті. Сондықтан көмектесіңіздер достар, барлықтарыңызға коничива, рахмет, салоныңыздар. Пока-пока, ют. Айтерлерге бан, фандарға жадың бір салам. Батыр күн ортадан, шетіп келді бірлем.